Wadidaw, lihat teman-teman, ada banyak sekali mainan berlumpur di sini. Widih, ada mainan tembak-tembakan, mobil-mobilan, mainan hewan, dan mainan palu teman-teman. Widih, pesawat juga ada ya, keren sekali. Widih, sangat berlumpur teman-teman. Wah, lihat, tebal sekali lumpurnya. Ayo kita bersihkan, kita kumpulkan dulu teman-teman. Wow, mobil-mobilan. Mobil apa ini? Widih, sangat berlumpur. Wah, ada motor-motoran teman-teman. Wow, yang ini mainan apa ya? Keren sekali bentuknya. Wehehe, mantap. Kita kumpulkan semuanya. Wadidaw, palu teman-teman. Widih, sangat berlumpur. Nah, ada mainan hewan juga ya. Wow, tebal sekali lumpurnya. Ini harus kita cuci sampai bersih ya. Mainan pesawat. Wow, sangat berlumpur. Nah, ini mainan yang terakhir teman-teman, tembak-tembakan ya. Oke, sekarang ayo kita bersihkan. Oke teman-teman, ayo kita bersihkan mainan berlumpur ini. Kita bersihkan yang ini dulu ya. Wow, sangat berlumpur. Wadidaw, sudah bersih ya. Ini mobil balap. Keren teman-teman. Kita bersihkan lagi. Wehehe, yang ini ekskavator. Mantap teman-teman. Widih, keren sekali ya mainannya. Oke, kita ambil yang ini. Mobil apa ini ya? Kita bersihkan dulu. Wow, ada school bus. Keren. Sudah bersih 3 mainan teman-teman. Ayo kita bersihkan lagi. Wow, apa ini ya? Nah, sudah bersih kan? Ini mobil monster. Mantap teman-teman. Wow, tebal sekali lumpurnya. Wadidaw, kereta api cepat. Gokil. Ayo teman-teman, kita bersihkan lagi. Widih, mobil ambulan. Keren. Kita bersihkan mainan palu. Wow, ada palu Thor teman-teman. Mantap. Kita bersihkan tembak-tembakan ya. Wadidaw, sudah bersih. Ini tembak-tembakan sniper. Widih, mantap sekali.
Wow, mobil mole teman-teman. Wadidaw, yang ini kereta api Thomas. Pull them to the station ready for the big engines to take out. Mantap. Nah, mainan apa ini ya? Kita bersihkan dulu. Wow, sudah bersih teman-teman. Ini setir mobil. Widih, keren. Wadidaw, ada mainan pesawat. Wehehe, keren sekali. Kita bersihkan yang besar ini ya. Wow, kontainer teman-teman. Mantul. Widih, yang ini mobil truk pasir. Keren. Oke, kita bersihkan lagi. Wow, mobil molen teman-teman. Keren sekali ya. Wah, sangat berlumpur. Widih, mobil polisi. Nah, sudah bersih lagi teman-teman. Ini helikopter. Wow, kereta api Thomas. Pull them to the station ready for the big engines to take out. Gokil. Ayo teman-teman, kita bersihkan lagi mainan berlumpurnya. Wadidaw, motor balap. Hehehe, tersisa 3 mainan teman-teman. Widih, yang ini mobil tank. Keren. Wow, ada paus orca. They spy hop to search the ice flows. Mantap. Nah, ini mainan yang terakhir. Wadidaw, lihat teman-teman. Ini mobil pemadam kebakaran. Oke, semua mainan berlumpurnya sudah kita bersihkan. Terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton. Sampai jumpa.